في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. ثم الصلاة والسلام على عبد الله المصطفى الذي بعثه الله بين يدي الساعة هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، الذي جعله الله قدوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. نشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله جهادا كبيرا، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه خير زاد وسبيل النجاح، وامتثال لأمر الله سبحانه وتعالى للأولين والآخرين. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. أخرج إمام مسلم في صحيحه رحمه الله تعالى من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. أخرجه مسلم في صحيحه. إذا بيغدا وينام يمين منابا يبنان سفاجل صبا وينام لبان نابا أمانا يونغني ويندغتي لدستابا ya wazu ko adam bisa fa jilli id puhud wẽnnaam barka yĩla naab la ning sẽn sik alqur'ana n kõ nabiyama Muhammad sallallahu alayhi wa sallam t'a yaa welgr gafo n na n welg sɩd ne ziri n bak taaba la a leb n welg wẽnd sẽn dat la sẽn pa rata n bak taaba la a leb n welg sõma a ne wẽnga n bak taaba tɩ d pʋʋsd wẽnnaam barka naama ya wẽnnaam n so yẽ la tõogã soaba yẽ la soab n yaa yembre a pa tar pag pa biiga a pa tar rogdbe pa ma pa ba a yaa soab sẽn yaa yẽ a pa tar lagm n taaga faaslem yell pa tatem soaba wẽnnaam rɩlla zislem balẽ d pʋʋsd wẽnnaam barka la d pẽgdã n yɩlemdẽ n kot wẽnnaam t'a pʋʋs la a tɩlgd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyam la ninga wẽnnaam sẽn tʋmsa t'a wa dũni wã poor zugu ne alqur'ana na n wilg wẽnnaam yemsã tɩ b bãng wẽnnaam sẽn yaa soaba la b leb n bao wẽnnaam raaba n paam tɩlgd wẽnnaam nengẽ la a leb n wilg b wẽnnaam sẽn pa ratã tɩ b zoe n zãaga paam n põsẽ sɩbgr ning sẽn be laasra daare. D maan ka seto nabiyaamã wẽnnaam tũusã lame a ne tẽn-tʋʋmdlmã a sɩd wayame n wa taas a poorẽ dẽmba fãa gilli a pa kell yʋng yell wee wĩndga. A pa kell yel kɩdg wee bedre, a taasa taasg sẽn pidi la a bool neba n toglg Wẽnnaam dĩinã. Wẽnnaam pʋʋsa la a tɩlga ne sahabs la a zak rẽmba la lislaambã fãa gilli na n gãma dĩinã la b rɩka võona hal n tog n tãag laasrã daare. Wãnda fãa gill kɛp loogr poorẽ yaa yãmba lislaam zãma m sagenda m menga la m sagend y fãa gilli a ne wẽn-zoɛɛga. Bal wẽn-zoɛɛgã a yaa ãdem-biig tʋʋm teoogo n sõngd ãdem-biigã dũni la a leb n tog n sõnga laasra leb n yaa Wẽnnaam saglg tʋʋma la wẽn-zoɛɛga. Bal Wẽnd sagla sẽn deng b taoorɛ la a leb n saoog sẽn waab yaoolem a ne wẽn-zoɛɛga. Yẽ me yaa ãdem-biig tʋʋm tɩ zems Wẽnnaam sẽn sagla la a zãag Wẽnd sẽn gɩdga. Yaa wãnda la boond tɩ wẽn-zoɛɛga sẽn yɩɩda ne Wẽnd tũudum la Wẽnd yarda baoobɔ la Wẽnd sẽn sagla tʋʋma la a leb n yɩɩd ne Wẽnd sẽn gɩdga zãagre. Ad yaa yẽ soab n yɩɩd ne wẽn-zoɛɛga sẽn leb n yɩɩda ne Wẽnd sẽn sagla tũudum basgɔ la a yɩɩd ne wẽn-kɩɩsgã tʋʋma. Yaa yẽ me soaba wẽn-zoɛɛga n paoode ka wẽn-zoɛɛga pa bũmb sẽn yi n kẽnda tɩ b ne n teesd ne nug ye. Yaa ãdem-biigã tʋʋma, yaa ãdem-biigã zʋgdã, yaa ãdem-biigã sũurã goama tɩ sã n fõgne ne Wẽnd saglgã la boond t'a yaa wẽn-zoata, sã n yõsge a ne Wẽnd saglgã la b yɛta pa zot Wẽnnaam. Wẽnna lokd fãa gilla wẽn-zoɛɛga. Hadis n wa n tabend Sahih Muslima pʋga, ya nabiyaam sahaabga b sẽn boond t'a Abu Hurairata radiallahu taala anhu yẽ n togs hadisã tɩ bãngdbã rɛɛga ne bãngrã sor sẽn deegd hadisa to-to t'a Imam Muslim sẽn yaa gaf sẽn manegɛ hadisa gaf rãmb pʋga, a yaa gafa yiib n soaba, a reeg hadisa n togs tõndo ne sẽn be gaf rãmba taaba ne riwayat nam sẽn yõs yõs taaba. Abu Huraira tɩ yeelame tɩ bõe, a yeelame tɩ Wẽn tẽn-tʋʋma Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yẽela a goam pʋg yaa: la tahasadu, ra maan y sũ-kiir ye. Wa tahasud, yãmb ne taab sʋka ra maan y taab sũ-kiir ye. Bala yɛl n be yãmb n tõnd maan taab sũ-kiirã zugu, y bãngrã kote, y arzɛka kote, y naamã kote, y ziirã kote, a bɩ yãmb ne taab sʋka tɩ nina tõnd yãnd data a zaglme sẽn tara. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeel yã a ra yɩ ne sũ-kiir la yãmb sẽn yãnd data ye. Bala y sũ-kiirã fo pa rat fma biiga ne neemã wã ye yembre fo leb n datame tɩ neemã ning sẽn be ne wã sa yiibu a tãab n soab tɩ fo ratame tɩ neemã wã soaba a bõne tɩ wã fãa a pa yɩt lislaam tɩrg zʋgdɔ, a pa yɩt nen tɩrg zʋgdɔ. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele: la tahasadu. Bal sũ-kiir yaa bãaga hal tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele ada bã wẽnga n yãnem n kẽ yãmb zãma wã sʋka la yaa bãaga sẽn yaa bã-kʋdrɛ n yi zãma sẽn da reng taoorɛ tɩ Wẽnnaam sãbsb la a halk b ne bãaga yaa sũ-kiiri. Wẽnna zãagd fãa gilla ne sũ-kiiri. A yeelame yaa: wala tabaagadu aw wala tanajasu, tʋmd n taara kote me ra sãame taab tʋʋm ye, ra sãame taab koosg ye. Annajish arabiinda tanajasu wã yaa koosga baab n laabe fo ma biiga nan dat n nan da teoogo tɩ fo pa rat teoogã ye la imma tɩ yaa teoogã soab la fo rata paam nafa walma yaa raada la fo rat n namsẽ t'a sẽn da raad teeda ne ligd ninga tɩ fo taa n paas ligdã dĩinã pʋgã yã wẽnda gɩdgem yã wa yeka yã wã t'a kaoosda teedo tusr tusri tɩ b gãg ne taab t'a rat n yao tusrã la fo t'a yet tɩ kãngã mam meelame yã wã yẽ sõma sãn sakdã me bat n na yao tusr la kobsi ĩmma tɩ yaa sẽn na yel tɩ raada paas kobsiib n kẽ nang pʋga ne fo goama walma yaa kaoosa la fo rata paam yõodɔ n yɩɩda sẽn da nan paama dĩinã pʋgã yã wã yaa haram. Bala sãamda yãmb mabiirã, a sãamda yãmb vɩɩm n taarã, a sãamda yãmb tʋʋmã na kẽnda tɩ neda sã n wa bãngẽ tɩ fo yaa sẽn wa n wẽg ne na-kẽnd kãngã. La nabiyaam leb n yeel yaa alayhi salatu wasalam: wala tabaagadu, ra gẽe taaba, wala tadabaru, ra gũd y taab kudg ye, ra gũd y taab kudga a ne yãmb yĩnsã yãmb yĩngã n yã yã wã t'a watẽ beem yĩng tɩ fo gũda kudg n looge tɩ ra maan woto ye. Mohamad ibn Salih al Uthaymin yeelame tɩ wa hata fi rai baa tɩ yãmb yãa bala yãmb tagsgã ra gũd y taab kudg ye. Fo sẽn tagsda zagl yaa woto, fo pa le rat n kelga gomd ye, fo pa rat n kelga sɩd ye, ne fo me sẽn paam n tags walma b sẽn yeel fo t'a zagl yaa woto, ra gũd y taab kudg ye. Wẽ nabiyaamã alayhi salatu wasalam saglga la a yeel yaa: wala yabi ba'dukum ala bay'i ba'd, ra koos yaa pa re bɩ rara taab koosem zug la taab raab zug ye. Koosgo ned n na n koosd ne neda tɩ b yaa sẽn gãgd taab ne piri wã tɩ fo taa n daan na n lub yã wã raagã dĩinã gɩdga la bas tɩ b sa imma t'a tõog n da n looge wa imma t'a pa tõoge n looge. Fãa yaa loogem, yaa tõogame n da n looge, yaa pa tõoge n looge tɩ fo yaoog n tʋg n daa la ãmba neda raagã tɩ fo kẽes raagbe n dat n daa soaba sẽn daadã baa tɩ yaa sẽn na n daa n kul yiri tɩ pa ba raaga meng la fo rat n sãame, fo meng rata teoogã n daa n kuli yaa yã wã sẽn daadã n satɛ imma t'a tõog n loog tɩ fo bao zĩiga to walma a pa tõog n loog tɩ fo yõd n da. Nabiyaamã yeela woto sallallahu alayhi wa sallam la a yeel yaa: wa kunu ibadallahi ikhwana, yɩ wẽnd yemse n ya lislaamba n ya mabiiri yãmb ne taab sʋka tɩ y gãb mabiirã la y koglg mabiirã la y zã mabiirã zãab sẽn tar barka bõ yĩnga. Bal yaa tɩ tõnd bãnge almuslimu akhul muslim, lislaama a mabiigã yaa lislaam tɩ wa hakika kɔa. تعريف الطرفين، المسلم أخو المسلم. حديث كان ترى سبب بسنن أبي داود پوغا صحاب سوان توندا تابا ندبي زيغا لا صحابة غيمر زين بيتو بونتا وائل بن حجر بيمر يوكا لا يلتي يتوندو لا بامبا سان سيديا توندسي بيو باتون نامسا يا هيبا بواو tagadan tan soko a tuudsa yaa yã wã yãmb mabiig bɩ tɩ b fãa yaa sẽn sĩnda bale bãmba sẽn sĩnda bãmb yaɩsda bãmb na n yeel tɩ yaa bãmb mabiig woo rogem kote tɩ yaa pa bãmb mabiig kɔa tɩ wa bãmb wa yaa zĩl n be neda tɩ soahaabga yembr zĩnd b sʋka yetɩ m wẽnd ne wẽnd t'a yaa mam mabiiga tɩ yed sã n yãmb mabiiga bɩ y talla n looge sĩno b tõn yõka lame n tɩ koos t'a yɩ yɛmba wall võond woto b sẽn wa n ta nabiyaam nengẽ sallallahu alayhi wa sallam la sahabga togs nabiyaamã yẽ wẽename yeel yã wã tɩ yaa yẽ mabiiga la nabiyaam me ad fo wẽena fo pa yag almuslimu akhul muslim, lislaama a mabiiga hakɩɩka baa tɩ rogmã mabiir be be yaa lislaam tɩ wã fo lislaam tɩ wã rogm mabiir sã n be be tɩ lislaoongã mabiir naagẽ yẽ yaa mabiisi mabiir modɛl namba sẽn fõg taaba la baa tɩ rogem sã n ka be tɩ yaa lislaoongã a yaa mabiir t'a sã n manege a ka wãagd dũni a pa wãagd laasra. Almuslimu akhul muslim la mabiir tʋʋm yaa bõe la nabiyaam yet la yadlimuhu a ka wẽgda mabiiga ye, a pa wẽgda a ne nogam ye, a pa wẽgda a ne tʋʋm ye, a pa wẽgda a ne Wẽnnaam sẽn wa n pʋɩ bũmb ning tɩ yaa poeere. La yadlimuhu wala yakhdhuluhu a leb n pa basda mabiiga ye, a pa basda wẽgdbã nug n tɩ b wẽga ye, a defãndda a mabiiga a leb n pa lut taoor n sõng neb tɩ b wẽga ye. Bal fo n defãndd ned ninga pa fo n na n loe taoorɛ n sõng neb tɩ b wẽga kɔa. La yakhdhuluhu wa hatta tɩ musib sã n paama t'a ba basda ye, zu-kɛgeng soab la a pa kelgd goam la a pa wʋmd saglg la a sẽn paam yaa lislaamã yãmb pa tõn basa ye, yɩl yãmb sõnga n yiisa toog ninga sẽn be wã pʋga yãmb sã n wa basa y pa tʋm mabiirã tʋʋm ye. La yakhdhuluhu wala yahqiru a leb n ka paoogda ye, lislaam ka paoogda mabiige bala fo pa mi ziir ning sẽn be ne ãdem-biigã tɩ wẽnd wa sak t'a yaa lislaamã ye. Neda ne fo sẽn gɛta t'a yaa faagto bõe yĩng tɩ wẽnd tũus t'a yaa lislaamã, wẽnd yãka t'a yaa lislaamã tõe tɩ fo tõg n yɩ bugum bɩ t'a yɩ arzẽn biiga faagr n leb n be n ta bugum kõom la waoogr n leb n be n ta arzẽn kõom la dɩ lislaam pa paoogda to ye. Hal tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yet bihasbi mri'in min alshar an yahqira akhahu almuslim seka ne ãdem-biig t'a tʋma wẽng n yaa wẽng soaba n tõnd tɩ halak laasra t'a sã n paoogã mabitaag sẽn yaa lislaamã a paooga la ne sabotgo, a paooga la ne tʋya, A paoogã la ne paoogrã na kẽndr ninga tɩ yaa yẽ mi nebã wʋmame, nebã pa wʋme, Wẽnd la mita tɩ sɛka ne ãdem-biig wẽnga t'a tʋg n paam sɩbgr laasra t'a sã n paoogame biig n yaa lislaama. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele na yɩl tɩ tõnd faame tɩ tõnd bãng ãdem-biig yaa wẽn zoɛɛga n sõngda tɩ fo zãma biirã tɩ fo pa tʋm-tʋmd n taara sẽn yaa wẽnga, fo pa wẽgs fo mabiisã la fo pa zãmb-ba la fo pa basba, ad yaa wẽn zoɛɛga. Wẽn zoɛɛga me yaa sũurẽ wã, wẽn zoɛɛgã a yẽgrã. Yãmb sã n wa yã yĩn-wila sã n tʋmd n tɩ be tɩ yaa wẽn zoɛɛg tʋʋma, yaa yẽgrã sẽn be sũurẽ wã. A taqwa hahuna la a tɛɛsdã yãoogã bala sũurã bɛɛbe wẽn zoɛɛga yaa ka noora tãabo. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame tõnd bãng tɩ lislaamã a lislaam tɩ wa sẽn yaa mabiiga bãng t'a zɩɩmã a gũusgã lebga faril Wẽnnaam dĩinã pʋga wã yaa dĩinã sẽn gomd ne dĩinã tã-biisã la ka Wẽnnaam naanegã pʋga a koglga ãdem-biig buudã fãa zɩɩm la dĩinã gomda ne a tã-biisã la neb nins n vɩɩsã t'a be misrã pʋga la bɩ a goamã zĩigẽ wã a vɩɩsa bãmba sĩno. Wẽnnaam dĩinã pʋga zɩɩm woo zɩɩm yaa ãdem-biig zɩɩm wɩdeng yaa haram, yaa ne pãbre, yaa ne keebo, yaa ne kʋʋbɔ, a fãa yaa haram. Wa ãdem-biig tara laafɩ a vɩɩmã pʋg t'a sã n pa wɩdem zɩɩm. A sã n wɩdem zɩɩm yãmb n get t'a tũmsd ne vʋɩɩga t'a bɩ a yaleng pʋga ka a menga sẽgemda a meng ne vɩʋg sẽn ka yɩɩd butel yalmã pʋga t'a sã n wɩdem zɩɩm, a zɩɩm yaa haram, maaluhu a arzɛk yaa haram, irduhu a burkinda yaa haram tɩ fo pãsga burkinda koglg sã n yaa tɩlɛ bɩ bãng t'a kãsgrã yaa haram, a arzɛka koglg sã n yaa tɩlɛ bãng t'a a zɛɛngã yaa haram, a zɩɩmã koglg sã n yaa tɩlɛ bãng t'a wɩdengã yaa haram. Hadisa tɛk la woto. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، نستفيد من هذا الحديث أولا تحريم الحسد والبغض والتدابر. ثانيا وجوب الإحسان في المعاملة، فيحرم النجش والبيع على بيع الأخ، وفي الرواية والخطبة على خطبته. ثالثا أيها الأحبة في الله تحريم الظلم والخذلان والتحقير بين أو تحقير المسلم. رابعا حفظ الدماء والأموال والأعراض. خامسا علاقة العقيدة أي العقيدة الإسلامية بالأعمال الظاهرة وبالأخلاق. سادسا وجوب تفقد القلوب لأنه هو الأساس في الخير أو للخير والشر ومنبعهما. كقد وينام لربوه وينام بركة وإن بوسلا تلغد نبيام محمد صلى الله عليه وسلم ni nabiyam sahab sala zakremba la lihlam ba fa jillin to ta lahara leben yilem da sagla ne taaba ani wen zoyga aya songro wusgo ni adam biga ta togon tu Wẽnnaam dũni tɩ manege la leb n paam Wẽnnaam yolsga laasra. Wẽn zoɛɛgame yaa ne la tõnd paam Wẽnnaam arzẽna la d paam waoogr Wẽnnaam nengẽ laasra daare tɩ ãdem-biigã sã n sɩd sakɛ n tʋm Wẽnnaam sẽn saglã yẽ me tõog tɛka la a zãag Wẽnd sẽn gɩdga fãa gilli tɩ yaa wẽn zoɛɛga la wã yolsga me pa paam laasra rɩlla ne wã Wẽnna yolsd fãa gill n lokd wẽn zoɛɛga. Hadis ning d sẽn da karema t'a yaa hadis n manegɛ n leb ya nabiyaamã alayhi salatu wasalam goama sẽn sagend lislaamba tõnd paamda nafa namba wʋsgo a pʋgẽ. A pipi nafa yaa tɩ tõnd fãa bãng lislaoongã b dĩin pʋga sũ-kiir yaa haram, sũ-kiiri a yaa haram, sũ-kiirã me yaa Wẽnd sẽn na n lok yɛmba tɩ zabd fo, Wẽnd sẽn na n lok yɛm tɩ namsd fo, yã wala sũ-kiiri dĩinã pʋga yaa haram tɩ fo rata sẽn paama sãame. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ d zãag sũ-kiiri, sũ-kiiri a yaa sabab n yẽesd ãdem-bi yel-sõma. Fo sẽn paam yel-sõm ning fãa sũ-kiirã yẽesda lame. Tɩ yaa zaalem fo sebrã zugu yel-sõma pa gʋlsde ne sũ-kiirã sababo t'a bilgrã yaa wala bugum sẽn dɩt raad to-to wã. Bugum sã n dɩ raoogɔ bõe la a kelldme tʋm-peglem kẽn ka la ka n wa wat f na wa mikame tʋm-peglmã me menem yã. Sũ-kiir me saasda ãdem-bi yel-sõm woto la yaa sũurã bãaga, bãag ninga ned sẽn pa tõe n yã n tees direct la fo mi fo menga. Bãngdbã yeelame tɩ Wẽnd sã n zarba ãdem-biis ne sũ-kiirã bãaga dɩd fo me tɩpa bala ya zʋgd n be n yaa rog ne zʋgdɔ nina rogame hal t'a yaa kɩdga depuis t'a pa yi a ma wã t'a ma wã a maanda a ma wã bĩismã meng sũ-kiiri t'a wa lebg neda a ne saam-biisã ne ma-biisã n be zakã pʋgã a bɩ t'a neb ne sũ-kiiri t'a kell n wa yɩɩnga ne sũ-kiirã n kog ne sũ-kiirã yaa misr wala a wa tɩ sũ-kiirã yaa haram rẽ tɩ yẽ menga lebga ned sẽn wat n kelgd khutba b boonda wã tɩ sẽn dog ne la sẽn dog ne tɩpdame zʋgd ka be n pa tɩpd dɛ yaa rẽn kɩ tɩ yãmb tõn yẽ bii ninga t'a rog woto a sẽn doga bala ya nebã pãbr la a mia la a sã n yek nina tɩ b pãba tɩ wʋma daare a basda pãbrã wa la a roga ne wa da pãbd nebã wa la b n sõog yẽ tɩ wʋma wã la a sẽn basɛ rɩd rog ne zʋgdɔ ãdem-biigã menga n zʋgenda menga ne fo n mi tɩ fo yaa zʋg kãngã n pʋgd fo wa fo zabda ne mosã fo sẽn da yã ned bũmb tɩ zabd fooma tɩ fo sã n wa yã zabdmã sã n wa na n wa bɩ f tẽeg sũ-kiirã wẽng n kos Wẽnnaam gũudo. Wẽnnaam yeela nebiyaamã t'a kosgo wa min sharri hasidin ida hasad sã n yaa fo menga la sũ-kĩ ned bɩ f kos Wẽnnaam t'a gũ foom la a tɩlg fo sã yaa ned a to la sũ-kĩ ned bɩ f kos Wẽnnaam t'a põsga la f kos Wẽnnaam t'a sũ-kiirã wẽngrã ta foome. Sũ-kiir yaa wẽnga zamaan namba pa sãamdme sã n pa sũ-kiiri diin pa sãamd sã n pa sũ-kiiri dũni pa sãamd sã n pa sũ-kiiri zak pa sãamd sã n pa sũ-kiiri awa misr me pa sãamd sã n pa sũ-kiiri bõe tɩ yaa zagl n pa maam la bõe tɩ b naan fo n pa bas fo f yen naana zagla. Wẽnd sẽn pa naan fo f yen naana zagla bɩ f ra ye sʋk tɩ ya bõe yĩng tɩ yaa zagl n pa maam ye yaa Wẽnnaam n maanda sẽn dat n yaa foo la pa fo n maanda f sẽn dat ye. Sũ-kiir yaa haram Wẽnnaam dĩinã pʋga wo gẽ taabã sẽn yaa haram bãngdbã yeelame tɩ b sã n yetɩ gẽ taab yaa haram yaa sabab rãmba la harama pipi yel-woo yell sẽn wat ne gẽega dĩinã pʋga yaa haram ra wa y ne wo gẽega n pa wa yãmb zot n zãaga yẽ pipi wɛ ne yɩl tɩ gẽega ra wa la yãmb sã n tʋm gẽ taabã tʋʋma n wẽg taab y arzegsẽ la y wɩd taaba n zãmb taaba gẽega na n maan wãn n pa wa mosã neda sã n bãng tɩ fo ya yẽ la yẽ yaa fo sẽn yuugda yaa yẽ la fo wɩta yaa fo n kẽesd fo meng gẽega a sũurẽ wã wɛ rɩ dĩinã ya tõnd ra gẽ taaba yaa tõnd zãaga sabab rãmba tõnd zãag pug taabã fo sã n maand waoog n meng ne neba la fo pugd ne neba la fo maand yʋʋr ne neba neba na n gẽe fo bala Wẽnd kordame tɩ ãdem-biisã pa nong waoog n meng soab a watame tɩ b kõ zĩig t'a zĩnda a waoog n mengã yĩnga t'a loog tɩ b naag n ninga beedo bala pa nonga ye yɩl sabab nam nins wat ne gẽega yaa haram Wẽnnaam dĩinã pʋga yẽnda nebiyaamã yetɩ la tabaagado gẽ taabã me wat ne gũud taab kudgu wɛ ned fãa sã wa pa faada to goama n pa faada to yãabo n pa faada to tagsa yaa bõe n wat ne yaa yãmb mensã sũyã sẽn pa be ne taaba sũyã sẽn pa yard taaba tɩ pa nong foo ye kurg lebg yolgo bala ãdem-biis sẽn pa nong ned ninga a erɛɛr namb n puk n zã wẽ woo tãng zug bugum a tʋʋm sõmsɛ ned pa ne bala b ra pa nong f ye yẽ la b yeelẽ tɩ ãdem-biis sẽn nongã soaba a tʋʋm bɛd-bɛda fãa tɩ yaa zũ-nuubã tʋʋma a getame tɩ na n yaa bãanego la a sã n pa nong fo yẽ tʋʋm bãanegã lebga zũ-nuub bɛda la tõnd sã n gẽ taab n gũd taab kudga d pa le tõnd yɩ taab nonglem wɛ pa dĩin yell tɩ tõog n maneg yaa pa dũni yell tɩ tõog n maneg yaa bala sẽn tõnd maneg b yella yaa neb nins sũy sẽn kolg taaba tɩ b faad taaba la b waoog taab la b rat taaba rɩla yaa wẽnga hadiisã pʋg leb n beeme tõnd n maneg tõnd tʋmd n taara tõnd ne taab sʋka yaa tɩ la y Wẽnnaam dĩinã pʋga yãmb sã n wa yã nebiyaam rɩ koosgã yell n kẽes pʋgẽ ka wã bala tõnd vɩɩmã a pa tõnd zoe n bas tʋmd n taara ye tõnd bee raasõ ne taaba d bee butigsõ ne taaba d bee koosmã zĩis ne taaba d bee tʋʋmã zĩis ne taaba dĩinã pa tõnd yɩ misrẽ wã t'a tʋ sã n beene. Nebiyaamã sẽn wa n kẽ Madina alayhi salatu wasalam tɩ Madina raaga yaa yaarɛ b pa gomd wẽgd goamã pʋgẽ yaa ned fãa tʋma sẽn datɛ nebiyaamã lugla raag la a ning raaga condition rãmba yẽ la Omar bn Khatab wankata t'a kẽ raagã maan tɩ ned ning sẽn pa bãnga raag condition rãmb bɩ ra kooska dɛ. Dɩl fo bãnge wã yaa wẽgd wã pa wẽgde, wã yaa wẽgd wã pa wẽgde, n tʋm sẽn pa wẽgda baa t'a yaa kɩdg n wat n wẽnd sã n barka yaa wʋsgo, la f sã n wẽgda tɩ baa yɩ wʋsgã yaa halkr ne fo wẽgd yaa haram. Tʋmd n taar kãngã me tɩ d sã n wẽg taab be dĩinã mabiirẽ wã pa na n tõog n tabende yãmb sã n wẽg taab yãmb arzɛgsẽ wã la y baooba zĩisẽ a dĩinã zĩig y sũyã yãmb na wa n kolg taab ka y sũyã zãra taaba. Awa y pa tõn zẽk, pa tõn yik noogã gɛl n yaa leb n yaa woto yaa Wẽnnaam dĩinã pʋga lislaam wẽgdo bɩ wẽgd fãa gilli la yãmb basa tɩ y taoog ka be ne wã pa sakd wɛ, pa sakd de. Bala yãmb miyame tɩ sẽn yidgd ãdem-biig lislaoongã yembre yaa ned sẽn na n tog n sõnge zɩɩlem la a sõng kɩfendelem n bas lislaoongã. Fo sãn da lislaamã n tog n sõng kɩfendelem la fo sõng zɩɩlem n bas lislaoongã tɩ lislaoongã kẽnda a sɩd zugu, bala y bas lislaoongã toore, bas lislaam tʋʋm zʋgd, lislaam zʋgd toore, lislaam ning tõnd tʋʋma zʋgd tɩ pa lislaoongã n tʋʋma ye, yẽ yaa zʋgda la fo bas yã la ãmba tɩ fo tog n sõng zɩɩlem bɩ fo sõng lagm n tar lislaoongã zugu, fo lislaoongã yidgdem. Yẽ yaa bãngdbã sẽn tigm n gom wã yaa rẽnda n kɩt mosã tɩ lislaam me a sã n pa tʋm kegre ou bien tʋma kegre yãmb lislaambã tog n yiisa lame. Unsur akhaka zaliman aw mazluma, fo ma bi-taagã n yaa lislaamã a sã n yaa wẽgd n wẽgd neba bɩ y sõnga n gãda nuga da wẽg ye, sã n yaa yẽ la b wẽgme bɩ y sõnga tɩ b ra wẽga ye, dĩinã raaba la woto. A sã n wẽgda yãmb pa yãagda wẽgbã pʋgẽ ye, yãmb gãta a nug n yiisi. B sã n wẽga yãmb pa wẽgda n paase, yãmb sõngda lame n yiisg sẽn wẽga wã pʋga. Woto la dĩinã raaba. Rɩl fo tʋg n wẽga wa yaa haram Wẽnnaam dĩinã pʋga. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam wilgi tõnd basa wa me yẽ me ye yaa haram, tõnd paoogã wã pa sakd Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Ma ãdem-biig fãa tara sũuri ya yãmb n waoog taabã la yã wã mi tɩ yã wã yɩɩda maam bãngr wɛɛngẽ, yã wã yɩɩda maam yʋʋm wɛɛngẽ, yã wã yɩɩda maam woto la woto. Waoog taab sã n ka be ned fãa ningda a to para a sẽn dat la a laoogde, a pa le get f bãngre, a pa get f yʋʋma, a pa get f arzɛka baa nina baa na yeel fo yell tɩ yell paama beoogo, a yeendame tɩ fo yã yãnd be la a yaa n koll beoog yella n na n ges yẽnd n yɩto. Nabiyaamã yel ra paoog taabe sallallahu alayhi wa sallam. Leb n yaa woto yaa tɩ hadisa wilgda tõndo ãdem-biig pa naana menga, a pa naana biiga, a pa naana yao, a pa naana kẽema. Fo sẽn yaa lislaamã pa fo naan kɩfrɛ, kɩfr me sẽn yaa kɩfrã yẽ pa naan lislaamã dĩinã pʋgã maaname tɩ yaa tɩla tɩ Wẽnd sẽn kõ vɩɩm ning tɩ tõnd vɩɩmã ne tar fãa tara hakɛ n vʋɩ vɩɩmã. Fo yaa kɩfrɛ fo tara hakɛ n fõog pemsem ning Wẽnd sẽn naana n vɩɩme. Rɩl zɩɩm wɩdeng yaa haram Wẽnnaam dĩinã pʋga, ka welg lislaamã, ka welg sẽn pa lislaamã baa tɩ ya fo na n pãba lame t'a poglg t'a zɩɩmã yi yaa haram, pa gomda kʋʋb goama. Ya rẽnd n kɩt tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩm yaaba Adam koamba yiibã b sẽn zab taab tɩ yembrã kʋ yembrã hal n sɩng rẽ n wa tʋg n tãag dũni wã yikre yõor pa yit dũni wã poor zugu, t'a yaa lislaam yõoro, t'a yaa kɩfr yõoro, tɩ yõgrã sã n yaa b sẽn wẽga n yiisi Wẽnd gʋlsda a zũnuubã bilgr n kõ ãdem-bi-kãngã, bala yẽ la pipi n sɩng kʋʋb dũni wã poor zugu. Yãmb n be zamaan ninga me yaa woto, fo sã n yɩ pipi n sɩng kʋʋb n kell la fãa zũnuubã b gʋlsdame n wa kõ foome fo n tuka sora sẽn gɩdg kʋʋba yell woo yell sẽn wat ne kʋʋb yaa haram. Yaa rẽnda n kɩt fo tʋg n bao ned pag yaa haram wɛ, bala tõnd yek fo me n kʋf wɛ, fo tʋg n zu ned yaa haram wɛ, a tõnd defãnda a arzɛka n kʋf wɛ, bũmb woo bũmb sẽn wat ne kʋʋba yaa haram dĩinã pʋga. Wẽnda zãagd ne kʋʋba yɛla la tõnd sẽn dat zĩig ninga khʋtba wã fãa gilli a yaoog n pa na n yɩ minit a yiib gomde khʋtba wã fãa gilli yaa tɩ tõnd bãng tɩ lislaoongã loɛɛga neb n boond tɩ al-aqida, n boond tɩ tawhida, wẽn yembgã, a'malul qulub, sũurã tʋʋma mutaalliqun bil al-zawahir, a yaa bũmb sẽn yag ne ãdem-biigã yɩɩnga, ya bũmb sẽn yag ne ãdem-biigã yɩɩnga. Tõnd lislaoongã sẽn yɛta loɛɛga a tawhida sũurã yemb Wẽnd la a gãd Wẽnnaam dĩinã a yembrã ka tek beene balde tɩ fo yet mam na n manega sũurã maam ne nebã sokra tɩ bɩ sãame la tɩ bɩm ne ned ra yɩ mabiir ye n wẽg ne nebã pa pak maam yaa ye. M zu ned pa le pak maam, m yag pa le pak maam, m zãmbe pa le pak maam, m paoog ned pa le pak maam, m zãmb b raagẽ wã pa le pak maam, pa lis-laoongã la woto ye. Lis-laoongã sẽn be sũurẽ wã, to ra yẽn ket yã wakat ninga wo higiimba wat nebã tar goama sãn da yita higiimba wã pʋʋsd pagba woto, parce que yaa loɛɛga tɩ nao tɩ dĩinã ye sũurẽ wã. A yaa kõn ka mi tɩ taoog sẽn tʋsd tẽngrã sẽn kẽ yĩngre ya ãdem-biig bũmb ning sẽn bɩ a sũurẽ wã la yĩn wila sẽn tʋmd yɩnga. Fo ãn deng n gãtẽ wã pa haram yetɩ ya sũurã n gãd la yĩn wila sẽn tʋmda. Ãdem-biig sã n wa basd wã tɩ yaa haram yetɩ ya sũurã n gãmb la sẽn bas tɩ yaa harama. Bɩ lislaam modg t'a yɩɩngã ne yĩngrã sok taaba. Tõnd rẽ wẽnd yaa ye, wẽnd yaa ye, alhamdulillah, ya wã yaa tɩlɛ tɩ wẽnd yɛ yen fo sũurẽ la d modg tɩ yã wã bul n yɩ yĩn wilẽ wã. Tõnd ma biirã n vɩɩmã a ne tõnd meng yĩn wila ne tõnd zɩlmã goama a ne tõnd na kẽnda wã t'a fãa yaa vẽenega woo fo sũurẽ wã fo sẽn gam tɩ wẽnd yaa yembre yaa vẽenega tɩ ãdem-bi manega zʋgda fo sẽn maneg zʋgda foo ne Wẽnnaam sʋka n pa lagm n taar soab ye, n pa bɩd'a rãmb soab ye, n pa wẽn kɩɩs ye, n pa tʋʋngã Wẽnnaam dĩinã pʋga, n pa mif sẽn deedẽ tɩ fo yaa zĩiga yẽn tũud Wẽnnaam tɩ manega ne sẽn kella fo ne fo rogdbã yiibã sʋka, fo ne fo pagba sʋka, ne fo koamba sʋka, a ne fo zĩid n taasã sʋka, a ne fo tʋʋmd n taasã sʋka, a ne fo mabi taasã sʋka n manege woo dĩinã sẽn sagla ka woo nebã raaba ye. Zʋgd manegdame n zems woo dĩinã sẽn sagla pa woo nebã raaba ye. Nina raaba fo zʋgda manega fo meng basda pʋʋsgo t'a yaa yet fo zʋgda maneg n fõgen woo dĩinã raaba. Wẽnna manegd zʋgda n kõdɔ nabiyaamã alayhi salatu wasalam a re yĩn kotame soaba Wẽnde yetɩ m soaba Wẽnde wo f sẽn manegm naanega to-to wa dɛ m kot fam tɩ fo manegm zʋgdame woto. Me Wẽnnaam sã n pa maneg ãdem-biig zʋgda a menga pa tõe ye, ãdem-biig yaa valenga la ãdem-biigã yõkda sabab wo nabiyaamã sẽn yõkd sabab n kot Wẽnde la Wẽnnaam yaoog n yɩlga yetɩ wa innaka la ala khulqin azim. F zʋgd yaa zɩsgɔ, a yaa sõma la baa ne rẽ kota Wẽnd t'a manega zʋgda la a kot Wẽnnaam t'a zãag yẽ ne zʋg wẽna fãa, parce que ãdem-biig ka be n tõnd põsg ãdem-biiga to n yi zʋg wẽna ye, n Wẽnnaam n tõnd põsg ãdem-biiga n na zãagd ne zʋg wẽna. Wẽnna barkd vɩɩmã tõnd bɩ higind rasem namba lislaamba wʋsg keta mak n nan dat n wa kota Wẽnnaam. Wẽnna yol sora tɩ b wa laafɩ, Wẽnna paasd fãa vɩɩmã barka, Wẽnna reegd tũudmã, Wẽnna yaafd zũnub rãmba, Wẽnna gãnegd zamaana laafɩ, Wẽnna paasd zamaana barka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على الهادي البشير نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.